En las barbacanas brilla la cruz y suena el credo ufano. Trujillo vuelve a ser flor española. La heroína María, sí, ella sola. Y el héroe, Fernán Ruiz Altamirano. Una vez conquistada la ciudad, Trujillo sueña. Otros horizontes, otros continentes, otras conquistas. Puerta de San Andrés. Más que puerta, un abierto corazón, con rumor de amorosas despedidas, con esquilas de llanto, con heridas en la carne vivaz de la ilusión. Desde aquí, la fanática evasión tras imperios lejanos. Aquí, vidas que se van y se quedan florecidas para siempre, en la luz y el torreón. Hacia abajo, peldaños con sabor de embarcadero. Arriba, el firme olor del clavel, que es adiós y un no me olvides. Y más allá, Sevilla y las Américas. Trujillo desgarrándose en Américas fantasías de fe, de amor, de lides. Puerta de Santiago. Pupila de la historia. Historia viva. Testaferro de siglos. Fe y bravura. Goda. Cristiana y árabe. Hermosura de milagrosa y alta. Siempre viva. Por aquí pasó el mundo. Aquí se aviva la unidad nacional. Aquí murmura de Fernando e Isabel la voz segura que en la piedra es unión definitiva. Aquí, cada mañana, besa el sol, lo más grande del ímpetu español, huellas de misticismo y aventuras. Aquí nace el imperio, de aquí parte para América España. Aquí reparte la historia el vino y el pan de sus locuras. Casa de Luis de Chávez, el viejo. No envejeces, solemne caserón. No te acuestas y naces día a día, porque en ti se hace verso y romería toda España y su inmenso corazón. Isabel y Fernando de Aragón por ti vagan y piensan todavía. En ti anudan nobleza y clarecía, la milicia y la fe con la razón. Brota aquí el tanto monta, monta tanto. Con fuerzas de troquel y bello encanto de un imperio gigante que alborea. Tus piedras son palomas de la paz, tus dos torres, dos besos a la faz del Señor, y el Señor por ti pasea. El castillo. Frente señera de la hispanidad, ideas de sillares encarnadas, anclas al sol y velas desplegadas de la impaciencia de la cristiandad. Eres vigilia y verso. Eres verdad del arado, la cruz y las espadas lanzando a las estrellas llamaradas de ilusión y encendida terquedad. Tu cinturón de almenas muerde el cielo y hay cristianos y moros en revuelo detrás de cada piedra y cada escoria. Dialogas con las nubes y en tu altura renace cada aurora la hermosura de la Virgen Marcial de la Victoria. Solar de los Pizarro.
cuatro esquinas doradas de un imperio que hace del orbe España. Piedras vivas con águilas y cruces, siempre vivas de sangre y oración en rito serio. Más allá de las piedras, el misterio de 12 estatuas. Letras expresivas del tiempo y sus caprichos. Pensativas concreciones de dúplice hemisferio. Solar de los Pizarro. Y hoy colmena que noche a noche y sol a sol se llena con latidos de América y de España. Oh colosal abeja, abeja de oro, con la miel de dos mundos y el sonoro corazón de Pizarro y de su hazaña. Piedras con alas, musgo que la luna desnuda cada noche y viste de oro. Sobre sombras de altar, púlpito y coro, luces de un salmo que su muerte acuna. Arcos al aire con tensiones de una niña que agarra el viento. Lento lloro de capiteles rotos y un sonoro silencio con olor de hiedra y bruma. Ángel sin alas, tosco centinela. Recuerdo de un recuerdo. Llama y vela de un bajel que se va lejos, muy lejos. Cielo y tierra en poética maraña, y entre el cielo y la tierra una espadaña donde cantan maitines los vencejos. Tres civilizaciones. Fondo, la Torre Julia, toda Roma. Roma empinada, Roma testaruda, Roma de Julio César. Roma aguda, que en todas partes es y al mundo doma. Más atrás, la mezquita, una rizoma de piedras tristes y liturgia muda. Sobre raíces de nostalgia cruda, la flor blanca y desierta de Mahoma. Arriba, muy arriba, en triunfo pleno de la arcilla, del sol y el triunfo ajeno, torre cuadrada de Santa María. Y en la torre campanas, voz campanas, cantando sobre todas las mañanas a Trujillo, su amor y su hidalguía. Los blasones. Un blasón, 10 blasones, 100 blasones... constelación de escudos en Trujillo, con nostalgias de mar y con el brillo del remo, de la espada y los arzones. Lises, robles, roeles, mascarones, lobos, ollas, el cáliz, el castillo, llaves, flechas, estrellas, el tresillo de águilas, mastines y leones. La ciudad de la piedra consagrada, piedras, versos con sangre y llamarada que traspasan el tiempo y el espacio. La ciudad de que salen labradores y retornan virreyes o señores con blasón, con bandera y con palacio. Calle de Gurría. Oh calle de Gurría, oh de Gurría, tú evocas la figura fantasmal del verdugo, del hacha, del dogal, del sanbenito, sangre y agonía. Nadie le hablaba. Solitario hacía su vida de oso humano o de chacal. El niño le temía. Un vendaval en su paso y su faz se retorcía. Cumplía unos deberes heredados. Y en los huertos, las torres y tejados, su sombra era preludio de un infierno. Vivía para sí. Todos le odiaban. Y tal vez en su adentro sollozaban alma muy limpia, corazón muy tierno. Y la gloria de sus héroes llega a Trujillo.
Diego García de Paredes. Retoño del Sansón de Extremadura, tu sangre es mar, alción y carabela, y en los mares y bosques es tu estela brasa y rosa, oración y arenga dura. No conoces el miedo, tu bravura monta la inmensidad de Venezuela, retas cumbres y ríos y haces vela donde el cóndor sus gritos inaugura. Sansón pequeño, luchas con reptiles y animales feroces, en viriles conatos de hacer patria y ser caudillo. El corazón te late muy atrás, y en Venezuela ven, cuando te vas, una rosa muy tuya, otro tu ojillo. Hernando Pizarro. Cautivo en el castillo de la Mota, con cada sol poniente el corazón se te vuela hacia el mar, y tu pasión se inflama por tu América remota. Eres cautivo y rey, tu nombre flota por dos mundos, y preso eres, león que ruge, que gobierna, y es lección de vida en que no cabe la derrota. Tu sobrina Francisca te venera, casas con ella, y ella es primavera sobre tu viejo tronco de caudillo. Ella niña, tú anciano, y a los pies velo nupcial, el oro de la mies, y el sol diadema, y en los dos anillo. Y Trujillo conserva sus devociones. Santa María, palmeral de granito bautizado, bosques de salmos con pasión de estrellas, corazón del silencio y las ganellas de un anhelo imperial a Dios lanzado. Gallegos en tu fondo desfondado, muñe, barro y fulgor, sombra y centellas para erguir a María en las más bellas cimas que fe y amor han barruntado. García de Paredes en su tumba sostiene la granítica balumba desde su duro aliento de Sansón. Aquí rezan los siglos, aquí el arte naufraga en su victoria, aquí se parte bajo el soplo de Dios el corazón. Ermita de San Lázaro. Reliquia de un amable lazareto. Reposo en el afán del peregrino, beso en la llaga, rosa en el camino, soneto solo, celestial soneto. Trujillo se va a ti como a un boceto de bienestar soñado. Tu destino rima con toda pena y hace vino de alegría el vinagre más secreto. Tu fachada es canción, teología, brújula, faro, historia, lejanía, donde toda inquietud vive en quietud. Y adentro, lirio vivo y vida muerta. Puerta del cielo, la más cierta puerta, el Cristo celestial de la salud. Los arrabales complementan la fisonomía de Trujillo. Huertas de ánimas. Extramuros, sin miedo al enemigo. Nace y crece el pacífico arrabal, reza el rosario, cuida el huertal, cosecha y vende, o da su aceite y trigo. De los hombres y Dios eterno amigo, llena el regajo, invade el berrocal. Nada falta ni sobra, es un nidal de paz y amor y el cielo por testigo. Las ánimas benditas y María le amparan dulcemente y a porfía le velan almazaras, trojes, cuna. Todo muere a su lado. Y ellos viven, triunfan rezando, y en su paz perciben un beso del Señor en cada luna.
Belén de Trujillo. A la rueda, rueda con el arroyuelo, chumberas y jarales las moradas, sencillas, coronadas, de pizarra en que late el solo el hielo. Tipos menudos, ancla en el anhelo, frío en la sangre, sombra en la mirada, pan y aceite medidos, muy contadas colmenas, cabras, mies en rico suelo. Vida perdida en Dios, vida en el gozo de la pobreza humilde, sin retozo de vanidad en niños y doncellas, un remanso de siglos. Y en la sien, la ermita de la Virgen de Belén, sembrando lirios y contando estrellas. Huertas de la Magdalena. El templo, alondra y nube en el Alcor. Cuesta abajo, las casas y tapiales de piedra y troncos. Los parrales, las colmenas, la fuente, el buen amor. Cuesta arriba, el cuajado surtidor de más casas, más huertos y frutales. Y en Valfermoso, lirios y nidales de un arroyo que es amo y amador. Aquí, la vida es paz, un desposorio con el tiempo dormido y el abalorio de un rosario de dicha en los hogares. Cada cual un monarca y cada cual se siente el más feliz y más cabal bajo un palio de olivos y encinares. Pago de San Clemente. Paraíso perdido en el desierto. Vida perdida para todo mal. Aire niño, silencio de cristal, frondas y aguas en lírico concierto. Huella de Dios sobre el paisaje yerto. Parte la tierra en furia vegetal. Toda fruta y color aquí es panal. Brinco en los ojos, en la mano acierto. Un ángel, rey pintor de los pintores, perdió aquí su pincel y sus colores y el paisaje los guarda tercamente. El cerro Pedro Gómez mira y besa, y el magasca se aniña y embelesa viendo tanto primor en su corriente. Su entorno seduce. Berrocal. Un berrocal cualquiera, un gris tumor en la carne del campo trujillano, y en él cualquier pastor, niño o aldeano soñando ser virrey o emperador. Un berrocal, caballo tentador que trota hacia la mar, y en seco llano, no caballo, ya nave, y océano cualquier cosa, el polvo, el sol, la flor. Un berrocal. Aquí soñó su América la ropilla ruin y fe quimérica de incontables pizarros de alma impar. Un berrocal. Y aquí, cuando volvieron, dieron gracias a Dios y absortos vieron que Trujillo era nao y vela y mar. La encina secular. Desde esta encina gris de la llanura, soñó el mar un zagal desarrapado, soñó un ave sus zuecos y el callado quilla y mástil en alta singladura. Desde esta encina gris a la aventura del mar y del mundo nuevo, lo ignorado, la llama de la sangre, el brinco alado de la audacia y la mística locura. Desde esta encina gris se hace Trujillo puerto de mar, bitácora, justillo de los imperios incas o de aztecas. Desde esta encina gris llama al zagal pizarro, o Loaísa, o Carvajal, o encina, solo encina, encina a secas. Y en todo este vagar por sus sueños, su historia, sus quimeras, hay un punto de unión que no se rompe. Al
Nuestra Señora de la Victoria. Piedra de luz y luz petrificada sobre la piedra y lumbre de Trujillo. Rosa de luna sobre gris castillo, mayorana en la nube y la llanada. Madre, señora y guía, en tu mirada caminos imperiales, lento brillo de lanzas y bajeles, y el membrillo de la tierra en tu luz redondeada. En tus brazos, Jesús, él y nosotros niños contigo, y llamas sobre potros que alzan a Dios la trujillana historia. A tus pies, la esperanza, y en tu luz, fuerza para arrastrar noches, y cruz, y ser lo que eres tú, piedra, victoria. Esperamos que este trabajo haga vivir el contenido de Trujillo, con los sonetos de Máximo González del Valle recopilados por Francisco Encinas Cerrillo, las diapositivas de María Teresa Pérez Ubizarreta, la voz de Concha Luna y el guión de Toñi Durán Gómez, y con nuestro agradecimiento al equipo de la SER que realizó la grabación.